sumarið hefur verið ömurlegt. Hvað það gera ég það? Það eru bara drullusokkar sem halda fram hér. Kamelgulir, frakkar og fingur. Þetta með tréð. Þetta er aldrei skuggi svona sem að fellur á vallin hjá okkur. Þetta tréð verður látið í friði. Hefur þú séð köttin minn? Hann horfinn. Æjæ. Og við erum farin að skaða hvort annað. Þess! Móms þar allir að horfa okkur það. Af hverju látum við svona? Þetta óþolandi ástand. Þetta ekki viðbjarga, gæti hvorki þér mér hjólreiðan ekki. Vitið þetta? Það endar ekki hér!